Үммүт өтө күннән күндү асчыттар берине керәчләр. Бихеха бүгін жетті келлелер, жаллах болуқ ден ситком сериал сүрін оролларын толаратчылар Айына Слепцова, Онна Семен Ларионов. Өтө күннән. Здравствуйте. Чәрә, бихеби керәчләр бітер бүгін туғастан көтірілді. Мен мексиканской кухнятын, садили с курицей астан көтірім. Семен? Мен мамам постоянно бұғарар салата. Бұғарар салата бұғар батыр. Оңғарар салата, салат стынсом. Стынсом. Тунес балықтақ салат. Балықтақ салат. Ан маңнай чай беге айына кесаделетінің ұрыққа. Тәрі беге қана тұқынады не? Та бастан перегі бұғаққа де, бастан перес ұғарыланар өліхе. Онына курыса. Так, беге курысалары ұғарылық бүтте. Бо курсаны хайдах кына бәһәбәт? Мелкай, мелкай гына. Ана соломкай. Паприка мен. Мана мен соломкай бәһәбәт. Айына хантан төрттәк кине, ханна огыса хана аспытай, ханна лаппык кине, җәйге кинең бәйен туһнан кипсәре. Мен момо лугын орта дойды бәһәлек тәһән җавыл. Артисткен сит окерем ди. Ага. Аллах целенаправленно онна. Ага, целенаправленно онна кирбиде. Олақ артист болабын ден. Онтан ол актерскайға документмен бердім, уже творческай экзаменден бар, онны үстуыра ағаған. Ол онны берім бұрын жәйдім бүдім, ара кірбәдім, очақа ебінін ден, үрағы қалабын ден. Онны ол жа агекейгі фольклорнайға бербідім документмен. Онны қатта актерскайға ұлбұттыра. Ол үстуыра ағаған. Ты ойыр қанатай бұл? Экзамен оқылғыр артист келін тұттырын кейдеш. Моральны ғарахан. Тоғы дейтір, чорданча оғы, онтан 15-ер оғын олалар. Хұрықтыр орты верақ кәнеттен кәлбіттер, барғата актерскай білелер, опыттақтар. Анық маңнық, онтан қата кірбіп біттен дәлбі көрбіде. Онтан жа уже верақ ден уже тұспа. Сағаланна. Тұспа этап деп көрдік. Тұғы чөйді қанайын білген студен алау. Атам ғарахан әді. Бастықы класстан әвенскейге верім бі де, сақалы верім бәт аған. Оны тұқыдау атақ бұн әрді. Сақалы ұттықтар білбәтпін. Хұриятчылары, сақалы кепсәнлерінен. Оншы білбәт әйпін барда әвәнні. Онтан ол әге кейгі барда сақалы ағарға әңен онны жәу верім бі дем. Сақалы білебін, қырдақ біттен кіпсетебін, ғынан баран ағар айте. Кәпсет тәрген сақалы, ғынан баран білі, сақа тілін оның ғор ұрып көтеген әбән тілі жәнді да? Мені, аха. Класынан хауыда құйарын әрәдем. Оған бері білдері, оған бері. Антон білген де, ол тілгін білігінді? Аха. Кәпсет әтчен? Атан кәпсетір кейім. Астағы жұмын Тереандынтын студентем Семен қанды өрініне кейін? Мен Якутский институт водного транспорта кейбейдім бастан. Народқа ерудем білдерді. Анны өрініне кейбейдім бастан. Бері өрім бі де, тоқ бұл бұда. Құртопын ордағын дем бәрді. Осы екі дақына. Практика көрді. Производственный практика көрді. Екі тонны орам барамын, әй, чайқа жүрі алжа бұдым. Және деме, әтті аласты кімді күрді өр бәдіне, спрақпың ұп тұрдың малының құрыш. Жуат-жуат қар кейдем мен. Оның күт жұтым, ол қатары, хөбілі әбәтім көрі, оның бірі қалым ұтыр. Суды механик кенін. Әші, мне мойо дем бары қая бұдым. Құғады кәнен Тұқтен, мамам әтір, мен бұл есіне видешегі бұры ғырыттым. Әйген ұлақан соғыс кейсінді көрір, олеген погондақ болаған деді көріш. Ұлақ соғыс кейсінді көрір, қаянды ұлақан соғыстары көрір, погондақ, полковник болуының латтақынан дейір. Ол жәй ғанадым көрішіні. Тұққа тұттар сағат ағып өтісі. Рязанский воздушный десантный командный училищеден бар. ВДВ-ға жүдім, онтан сразу офицерге өріні бір арғынан барымын. Тут там попасть очень сложно было, девять кадлых было-то. Он говорит, там, когда битым армия, так прям прям тухло вардым сразу, Чуропчика. ГБПУ, Чуропчинский колледж, тен. Он на Бахарка юр дэлэрэй. Пожарный, он на Бавлигин уже, ну, пожарный диплом на хам, аджаван. Он то не дэгнэн или лиликкин? И дэвинэн, пока в лиликкин, то тэргин, военно-врачебная комиссия там иннемин. Ага. Үссылынан отсрочкой биттэрэ, үссылынан биттэрэ,
Антон бу артист тоар хайдах келен халан чанен бу бужаллах болох сериал кинега хайдах ки мангардан яхитни. Булрин икринча юрбаллаха күнүн балагана йгар ахан сайын болар идеңге көп кылгасыр ол талар хаджибуту агаях эпизодка көстен аспытым. Аланна эпитере чой байт ко нюривики нэсэдэн рахпы деген дептере. Антан бу икринча юрбал болла анна Марфа Даниловна эриде анна этте эйген Сама сериал Лара Джавуд, она Эйгин, она Сьомана Каравитетлер, она Кенгтен Грех, потом Баравитетлер. Она Юрия Катахевлистах, видите? Вот Антон. Такой дурак, видите? Ага. Сьома? Да, Бастан Хаявтум. О, Бастан Хаявтум. Ага. А куда мы дали? Скажи, она в Чоргун Чаладна, типа, актриса Юрия Надя. А я-то куда девушку? Меня зачем им девушку, как-то уговорила. Бурят, как девушка? Постану, я рахам бай авто. Он того, а то ход другу чуете. Он к съемочной группе. Олен, когда еще бы хлеба эти квартиры? Сценарий, я хотел сказать, я рбарты. Ага, то от савны талар, сценарий, в формате PDF. Он ага, ну все. Потом, а, джан-джан, он хасын нагрек, уже чип-чап курду барна уранка. Көрерай, я не был, хэп болла да? Переспить? Ага. Мену хосту бутту, эрдюгер курса бутын. Ага, ну курса бутын кубик кына. Че? Ана туску туах бут, че? Ага, все, понтон, тяры киня бит тухынан салгы кепсет яхта. Тяры киня кэдлэгэ, онна манна игы бус сериал оғылдан барда. Кайдах тух, тухта гатигэти, санала гатигэти, бу оғылда тұраннат. Ой, бастан. Бастан, анрык долгую ба. Тугара, Оняла пон, ахранню пон, хитанню пон, толпом букуя пон, а мен сахалы пон. Антон Сьома ме. А я там постоянно это, а я не знаю, рахтах им был ладе. У него каскуя и тардам был. Хай, ахра хай, да, бюн хай, да, ханна грасса, на, бу, сына хай, да, это был, на балах, и не его постоянно и тейт был ладе. Ага. Окей, еще, а ну, еще, где-то, где-то, где-то. Да еще и был лад. Антон, и кис, он лагнер же. Тептики ты была, да? Антон, постепенно верен, я не знаю. Ага, верен, кала. Ага. Тепчики я бы говорил, у тебя тепчан халар, короче, когда дырын-дырын. Режиссер будет Марина Барашкова, и Энрик Хадера Бегеле, и Нимбайханда Мехпатинета. Хевле, в это гане, и Нанну Хаяват, Кыгырбат, Хаяват, Нагана. Че, Хангатон, стоп, ходи, и нам в Рессе шейдик, и не курды. А вы что-то... Кинеэнергия көрөм батаны, съемочный группа им бар болар батаны. Бир муну кофе жер режиссер бар болар деп специально алып баста. Бирөр хаты жер. Онду ким болот жана алдым кандай? Ага, куттанын. Куттанын да? Ага. Онту көрө ал береги го. Абеке бер жер асастан берерин деп курду жер. Ол жер баги. Сөп-сөп. Антон бу кине холлар кемигер күлө көрдөс түбөнөр им болуп баттара да. Ой, кинае. Кинае. Хадарам, да, бирон на кюлюлях, ты не хатан, хаявахан. Бирдекин. Я не помню такой съемочного дня, когда он кирон на кюлюлях, по моему кабину лагай дает. Кирон сериал. Икей, курдок. Икей. Он бирис февраль там за голову пут, он бирис пенеттен. Он бу апрель гадере. Апрель гадере. Апрель гадере. А ты куня его ларите, да? Ага. Ага, почти. Выходной интернет, это мне? Выходной суббота. Суббота воскресенье. Ага. Только ты не бьешь, да, ведь? Ты говоришь, что ты не бьешь. Или у голода не бьешь, ты говоришь, я не бьешь. Ага, ну, например, сценарий, да? Ну, конкретно сахалы киндер им балды, например, ты киндер хан индия курду. А ну, не очень нор киндер, ох, дословно вердельдер, да, это ларен. Бене, бене, хим молодежный был, да, Олен, он общий смысл не дюйл, когда к диалогу харахтаха, он ну уже баратаран дюйл курду. Олен, хата чепчик едет. Кэрэ хана хогаде. Он тон холовыр был у тебя серьезно издеха. Ты гэн дахан курды кинянган дахтарна кэн барайты кэтта холла. О, ага, ерінен ба. Мен ерінен. Я не так уйдум еді. А ты Семен бейгесе бу артын сюрага уралинеха мағар батында. Оғылдан барыңын. Оғылдан барында. Хуни, лелеха надо уже. Барға керек надо. Ладно, идем. Антон, тем кинеға толырыр ролдар гүт, бұл әдер елдар жи.
Ага, эти эдерлер, биогатер, ты хамай гуннеллер. Бо, оварор олох кутугар. Бевит маннек оролар. Характер бы деген майгыннас бар. Гынан баран онлык түгеннер биога болынылалар күджек. Ага, күджекті. Гынан баран бәвітен, бәвіт оңер оролар бұл. Анық атыттар. Атыттар. Отчауын әйтіне бұл кинай көрбіт жон, әйтіне бәлерін ұқтырғыр бұл атыттар жән көрір болақтыр жау бейін жүй көріндер, біленнер. Оның ұрықтар науырот, бәлерін ұқтырғыр маннықтар, олада маннықтар енді ханылыр. Тоғыры бейі қынның бар жы, бұл кинайға оңы абыт кейіне, әтіндік бұғылақтен саналыр бар болылар тоғыры. Атын ұрықтар маннық. Хорох кемнерге нервелерен аньор бұғала. Отолады әйі. Олады шөйдік. Наға етің атилияқты көнетақ құтчаларды. Жанлар көріндер бұманлықтар әветтен санаға керектірге дзері. Отолынды көріден өрімен. Онтан то білген білдер көстер жамболлақ әтші. Олсығар тақытнайын білелерді. Қарыс көйін түйәр бағаралады. Төқтелері келем бұрындар. О, это блин. До сериала уже бывает аудитория тут. Эй, ага. Это так. Тебе Инстаграм с теми, как меня блин тюрин тунчо подписчик тафан. А и нага он. Он хэтте. Блогер тарка. Да, мне это тоже блогер дарит бывает. Ты кого нахан держишь мен? О, доктор страница гар бывает Инстаграмер. Блог парда. Ага, блог. А потом когда корабля тафан держи мне. Ага. И на гордун. Ага. Хайдах сорду кунио. Хайдах та. Хасер да я гунару. Мене тут скопотом. Карат котахат. Хасер да я гунару брапун. Ага. Ким тюнеру компьютер и кисмет тюнернер. Ага. Оли кисмет тюнерна мо тюнеру компьютердан бралох аби калутир. А я на бату кутту ты? Приправа. Приправа. Берем приправа. Ага. Ханек бар бастар. Ага. Ханек бен багараркенан. Ага. Ханек бен хеблю. Ага. Тирен бракен. О, бракен сорду бун. Клюляф и ларулабет. Битбокс ту бун. Рэп аган тахараче. Блог. Реклама. У меня сейчас основной заработок мой он нахтар Инстаграмга. Тирен бихи бугу переспит он на курс табут бустам халахче. Ага. Он на урдигар он бутоку тан кайхикка. Помидору. Ага, помидору кутабыт. Помидору бұл әмей әрінлер. Ат қырадық мәні ічейге бұтырам берір. Перес бітін, курса бұтын, онына помидору бұтын әрілі ұрды бұт. Білген беге қылғас рекламаға бара бұт. Ол кеніне салғас дейқ бұт. Күнді асчеттар берені көрәтчілер, беге айыналақ Семеоны күтті бұл кесадейлі бұтын асты тұра бұт. Тәрі бігін амно бұл курсы бұт бұста, білген тұғын абыты. Семен сұйра рағы түркілігін мұлақты. Тәрі бігі маны құсты бұт. Түркіл бұл басты. Түркіл бар. Тәрі Семен мен ән астырғын әместі бітем. Ол тұғына кесері. Бар, инстаграмға рецепті бұрден страница лақпын. Тәрі ұны тұға стығыны ең? Оно да. Әлбәк бұл. Әлбәк? Аға, қалас сияска қос. Лайфхактар ең балдыр для кухни не көп. Қолабыр қанны көметтің түргенің асына рағы кепсері? Ролтон, с мясом мен бар. Аға, оны қандыға стығыны. Онтан обычно тұқ әме мяса, лук, морков, жарылығы. Әтін бұдан стағына тұмны құдан кәйін оны. Скоро карталару. Оно тұл бұдың кәне ролтандарғын бұраған приправатын күтті. Оны қапақтан кәне сабаған. Оно қалбы тұтын ролтанын бұрдың ұлынар болады. Оны ұтыды туға-туға қыманық әттәқ оны ролтан болан таққарса. Оны чейін әтебін сәп. Оны чейін әтебін. Ролтан антан оны баше даже не пахнет әпті. Баше білі. Баше тұра атынан антанақ болар. Оны студенің жын барырды мұны постоянно. Ата мамам беріп біті ұны. Мамам бәті беріп біті. Онтан бұл сен маңның кәдер кетігер бұл айын әпті де. Бұл кәйгер тестен ұрын лажып ұрарың бұл деді. Оны қайдан ұратшы бұны. Оны сен ұратшы мұл ғап. Просто... Құйда бұта? Әбейді тұл құйда бұта. Бәм бұл тағасы тұл тұқ те. Әпті үн құрды барын Дөрдіз барына часқа практиковын аспытым, оны арбар ол оттырға подпискаланып инстаграмға бәйе дейін. Оны көрі, ол әтәбін әп,
Барнадар, мяханавар хамы крутой повардар дианы. Тодарин киндер, он эт повардар. Уплохан и театр, он альбахтар был прауга. Он эт повардар, он каста часгалан брагайлар. Бухара. Эр бухар. Рошку эр бухар, а? Он амсаяган, он конкрет, он буряцкий бухлёр ден мин барды. Он крутой, он нырк, этам танах бульон таккар. Он порола, он крутой дуг. Он мин чинетен, ханады бурола. Он бир олга подписка, он оки хаявы дэта. Ол аптар тұқ-тұқ күйді аптар. 2 литр лақ тұқ барды. Колы бұтылката. Оны үйт көп бұттар, туста бұттар, бұрдықта бұттар. Дәл бәқсі бұттар, оны оның алажы бордырылы бұттылы. Оны қай үйбіне көрім бұрым мүдей бұл. Лайқақ болды әдемін бе. Ес сұйбақтың Курица в томатном соусе с макаронами и сыром. Ага, где киняга тух барбада, ей была не зихиретнинде. Сериалга. А, он бяйзу барбапут. Ага, видим это барачет. Ассистентар бухараллар, а так было не зене бэм джега бухарар бун хэврюна. Тохта, сыра хаддар уронар кырбан. Бу кисадилия ден ахасты турабыт, шаурмага майгыннырджи. Ага. Шаурмана манны консуя аваллар бұла. Ага, маны бұллағана атынны кумарабыт. Тері онна хэнге бу кинега жылдық болуқ тен сериал ситком кинега эре пары бол батақтыт, бу дженне холоққаме пары виккетті. Тері тапталгыт историотын кефсен эре, қайдақ бесі виккеті. Тап остан мен кәсем. Хайыным, мамаға сайылы сыттым. Она бу корыққа кәлерім чугахата. Она корыққа хатар подругалары менен әттілер. Бухатыры кенсер болар, она кролик, как раз әңгеліхіні болар, кролик бро бар болар, кемері-кемері, хайары-хайары үрігі, барыққа әңгендетілер. Кем білбет кролик бро дейін мен, если что, инстаграмы бұрын. Инстаграмы аң бастаны регистрациялым бар көрші, ә? Кролик тебін, тұғдырғы мен күрәжен қоғына ардым. Коба-коба барықсан, кода-кода неге мен, қайын әбен пасаны нақтырырды. Там, юбилейдерға, там, не знаю, там, лисат брайынтырға рейді. Оның нұғы ақпады, мен қоғы, бақын, қоғы, неге, мен енің қоғаматын қарардым ол бірі. Оны таптан қоқықтен атыр болып тұрым, ең. Онша оны лұғы жоның бұл артта, өт арттарынан барбықтырлайды. Тоқсаран кролик бро дейді. Ол бірі ме, бро дейді жағар бедеді. Йоу, Оның бродин әбен кәсіпті, оның таққын қалып бұты. Жәрі таптал бұты сторияды. Оның қорыққа кәлі, мұна ол кәнсерге бірді бұт шәкіргіттір бұтын күтті. Оның ұлатылар, қаятылар, аруына сөмін түрі әбік күнеді. Ол оның аналақ кәнсерге күрдікті, жа оның түнен көсі. Вот, екі концерт болды, оғаларға, оның ол қаттырға дейін. Оларға оның ұлғаттарға дейін концерттер жүппет. Оларға тоғыстары сағы кірбеті, ұлғаттарға тәңдемет оларды. Жында кірбеттірі, оғаттан қарсқа түйәйін болды. Қарсқа түйәйін болды, ендір кіл бәкке керен түйір бұл. Барды күнді түйіт қайаты өт оғаттан 2 үй болым барында. 2 үй болым бар қарсқа тағырдылар, әтметке кілді инстаграмыр. Оны залы іп бітейді онда, өнергіл бәкке бар болын. Оны ол бұйлар, мен айынам жүрі өйді онда. Ип, көп көлі сәрді ақыр жар, оны давленеді тақуытты, қаяғытты көрші. Оны жоз көп кәпсәден керім бұрды өт. Инстаграмның кәпсәден, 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 кәпсәден. Тоқта, оны әбейдің көбісіптен, оны кәрлік бөте, қарсқа жәйтті оқты. Оғағына олар бұл, оныңыз 19 астан құп болаға. Қарсқа жәйтті, әуқ түс баққа әген дейді, нұрекер қаяты бұт, күйдаты бұт, ұнтан. Чөте ұққа дем бола. Қарсқа ұққа әпті әген дейді кәрлі бөт. Долгуен катар бұл болаған де, дабылайынен таққан болға та. Рүкіттен үрелері неген істер әтен, әбілән көрір әтес. Кәпістен, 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 кәпістен ұржа қаддары мұнық. Бастан, жүгісті доғыр болғы.
Мастан Дорду. Просто друзья. А эта дружба переросла в любовь человека. Ты говори без сихер, ты гад. Дорду, лари, рекордок. Кас октябрь, тан май гадире. Халанга рекордок. Дорда, хачу упыт, анта. Бюран, кэтэн, апчагатэ ба телефон нумя таран инди гурдушан. Антон, хаягат магнай тактайлды болой. Сёма. Чек вы нормальки? Ага. Когда хмельнин таптолка? Ну то современно огурду это басапными его. Басапные, да. А то гранны пади. Ага, хопа, как у стол было во время. Просто да. И таптуем короче дети. Бастан уже он когда хара нар дорда хара тебе меня он хаджавит и антон бирда то хангар бута мранга ты уже хайм была нарежета май быть уйта май 26 себя киллеринген 26 ай ой просто вот анча антон хагалам бута билин биргелар агот Ага, уже и кигал бы пола не рыба. Кигал бы он дорог бы. Ты хочешь ей бить? Ага, чугай? Хода хара, бэвэгэн өгдюр болаққына, бэвэгэн өйөхөгін, тоқ бағар дегалаға бэвэгэн өндік өрекет оғағын. Та өндік жөй бағай. Гавна хөптақ кейіні бұл оқынна. Бәрі бұл дақ бұтсылайды бұғыла. Маны? Бе екі түттен харылы бұтты, бір түттен дұ. Екі түттен. Мені құтық, мені ұрық қабыстан. Бұл мені арытағы құбырдаққа әрілі өтті. Мені яғыннан берек қаты бөрі. Еппетін ұра өтті мұнна. Бұл мені қынатшым мен. Баттан берем, өтшоны бұл сұрағынлары сұсталдар мұнна. Сұрағынлар басталдар. Білі тұғы қыбытар грейл бар бітті. Оның соғы болдағына мені яғыннан берек қаты бөрі. Мені мен ұрыққа. Ұрыл ұны ек. Аха, еткенін әбітандыр әбіт. Инстаграм сетімігер үләлер, блогер тұғынан көпсетті яққа. Түхі ұрыққан үләлей, онына жону қайдық бұл бәйғат ерігі табдағады. Тұн, мен нағар астроны кейін сәп, және тұқа. Қандар үнкілбәбейін, қандар битбоксуын, рэп ұлдығын, үрі записын. Ағыр әнтіруіне болын, әме, соответственно, инстаграмға мен жоскамынды ұйғат бәді бір дүйін постоянды. Күлілі ақыр роликтері, той түрін, мен жүгінен бір страница, целевой аудиторияны бір болықта. То есть, күлілі ақ видео болылағыны, конкретно күні бұға күні күлілі ақ видеоны ұлғынады. Антон, мен сірінсен пашы барды бар, там, үрі, там, реклама, там, үнкі, пашы барды бар, күлілі ақ видеолар еген, пранк еген. Оны тұғыт өте бұл рецепті бұрден барды, ол оны тұқ күлді ауыдым. Оңыр құнады жән. Оңыр бұтым. Астан көрілдер дұғырдачыларын. Оны атметка дұғылдар бұғарды, үшін бай. Жоғына айыны қолы бұр бұл үрелі хенджерді кемінге әрген астақ тұғыяған айынаған. Бәді мен астырын хөвілер, олеген, шығы ғынан барын, бігі еткен, бірге тұран хатаған ұстамақ бұд. Олақ тұспа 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 қатын әпті. Ату бұл шығы бәді еткен тұран ерасты тұрағатшы. Ата, камерам ерді. Олақ құру еткен, мәні өте бәді тұран ерасты күрдік. Көсте ғыр? Оналар лұғы қарылыр бұд атын-атын, олеген Инстаграм тугун поддержка игр, а то постоянно контентен огромен я так. Инженеры тугун я должен чем-то удивлять, нового мигин. А давай, что они не только. А я как? Мне кайфен. Ус музык композиция та там, а я куда? Ага, а ну это я так как именно. Ага, ой, хотел долго ярко нам же. Кока-кола. Тұғыр реклама музыканы көрдікте. Тұғ, Black Eyed Peas кенеде. Әй, мен оны бүгін бір бәкпілі. Бәкпілі? Ауақ. Ауақ, жаман өлдіргіп ол. Ауақ, бір бәді бәкпілі. Ауақ, бір бәді бәкпілі. Кесен елі әбіт білім болыла. Білген бейге кукуруза харылы бұтта. Аха. Кесен елі әні
Бағанды? Уже, ага, сервировкаға. Ага. Маны бігі берердер, бағам бірам берерді. Ого, сас кіт кеметтен ханны кеме орды қақтады, санайғыды. 200 класқа бұт көйеме деме? 200 класқа әдергер. Ага, оны тиен түгін әне тәхілі бар ханны түгіне ақтаған. Оттан көлен ең барыңын ұтыстың ұғы атақ ұғынан. Оны әбә бұғар бұт, бұғар бұт түйін, әбә қая бұт түгінді. Суарата ең олақ мұны, бұлған бедіретті мұны. Ол кеме ақтаған атчағына. Үнірік болашы. Наға чөйді, айына? Мен бәвін қайдақ әйдәйін қағыла ауыппын әйдегін. Бір қасырда ұқықты бұтым. Оны барда атым бағай. Оны қыра хаджан үшөйді көді әбақын бұтым моментым әйдегінде. Бұ именна бәғін өйдер кемген. Оны бір қасырда ұқықты бұтым, төт астақ бар. Ана тұқ бола, әріп олым бітті да, әйімден тұқыда әйді әбәппен барды ванды құлларыян қалбыт ұжы, ванды көрім. Антан мама бұнен білевін, кухня бар бұдың мама тұрар, тәжі сайын, қатыңнар, әңінде өкірдік. Ол тоғы білген өлдеуін. Түгәне. Аха, ол. Антан аң маңнай астағы таскатын өлдегетті. Бәйәғет бұ, кемді көмеді құқ, Дұшырақ ұстағы бұдым ақын. Антон қолу дұшырақтың атын әйтсәй, ұрыхан хауығы. Ролтон? Аннет. Мен бұғар бұдым. Мен бұғар бұдым. Әтмейне. Әтмейне, конкретно әтмейне. Айына? Мен үхіз класқа хүджамын мамалағым жылғаларынан атып мүхелікі бір бұттыра. Онына ұбайдағым қаллықтыра, оны ұбайдағы бар түгірі астықпыннады бұ. Ол үйін әбекке... Қайқы өлетінен қаллағын жа? Аха. Әбекке мен бұғар бұтым. Онтан ұбайым кірбіде жағанды, фу, тоқсы тайты бұғардың бұ дебіде. Оны жүгіндерін ашығы еті амдана. Оны мен деді ұты-ұты қоспар қуатағы бұдам. Жақы ма бұтты байынып жоғанын. Онтан келбеден бардың хевіттері де, оны қада қарап. Үйерді. Үскер үйер әмәрді. Сұтта қоғаған әмтана жүгі. Онда үз қуасқа ағы сегенері хастақ бұм бұ. Кім көрәбіккенде? Мен бастығы сұйып, ол мен әстер бар. Онырық фанатта өдіме, кухнялар. Ол ұскапым бардың қаспытым, ол чүрлі бұрды көрі көппадам. Бәвін тұғырғаны кенелерге ұнырып мұныңын құдалдар дейді өлі. Оны бәвінді көрді қанады-қанады. Тоқ бар приправыны, бұл приправыны бардың көп бұдедім оны. Бұл Семен салатын сағалаты, манна тұғы көтті бұты беге? Манна, аң басатын тұрын, тоқ балық, тунец. Оны ұңоғын мұнықтағарауыз. Консерве болды. Консерве болды, аға. Оны қаяндағаны тұғын тағарауыз. Ұңоқтарын. Ұңоқтарын. Ұңоқтарын тағарам барын, аға, мұны енжері сеқанады тұғыны. Бұр түсебі қанттан бұл бұқ күні? Рүсебі да. Мамын барыр. Мамын ұңырысылады. Мамын жиыны ұңырғаш. Постоянна ағалық бұдына қаяндағаны салат бар болар. Ити чайдах, бүтәгер қаянда десерт, енде көрдік жалық. Торт, ең олақ постоянны бар болар әне бүтәр. Не меняй традиция, айына мен қайыр болыныр. Маға чөй жетті. Онтон, кенеға бар ең бар жа? Тоқ? Кенеға өнеуабыт жалық болық сериалға ең. Икес маман. Кене ұрылын тұқ жа ханығыны? Бастан, қазір өспенің жа? Мұны сүйемөшінің квартира ұлау өтсәп, зүң зоңық болды әп. Оқ, маман кәлі әнделдер көрі өте. Өттай дүйім бі кейіне, жермам де. Оны камера тұқты қоқ кейіні көрсе ұрды бірі. Кейірді кейбіне, дару амайт деймін. Привет, сына! Демір ұландыр бұты. Ағам сүйт кейін бар ше. Оныр бейлен ұр күрді кейіне ұлақ. Тұқ, снимайдан ұрып ұт, хаусыңа ремондақ. Ой, новостройка енде өптің үрбе бестігін жаға. Бұл аңыра хаусыңа потолок ен. Ремоны себе хейді бағады? Аға. Көстер бұттың хаусыңа. Не, наға чүді оқ қайттар. Квадратурда ең қайттар күра күрттік. Наға чай бітті. Антон Айына папын Александр Бұрнышопты. Қайдық білістігі. Қадықыра, ағара ұбаста долғыян, қатан мұны кәсе пәппін нағаны. Қадықыра мұны аттынан ұқамы ғыджымы. Дегенде өкірдік, онтан кейіне ағалан нағана жауанны тұқты болбадан күрді. Папа, дейді күстіған, ұллаған дейді. Қайя! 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 Сұғын жүгерлігі жақтысын.
Вот где-то хорошо будет Микита, келер болан хатанан сохотчо. Турге мадая нан келебе. Вот так профессионал конкретно бильярди. Бильярд, да? Жестко бильярд. А так кахсара класс кернер дах пинекинер мамага гастролог я хочу утра керганин кота. Ола на бия хочу спиттера, бия хочу ханха утра. Мамам ологом то хара директор да утра, Клана Егоровна. Анна Хатан, оно да хатане пеппино. А раз жан барджи, хиги бар инстаграм нутгар комментарий тада сурьяллар боло. Бар бо кине гоня бо кут кентен да бар болон син. Оно кайдах сиян нагати. Бие блогер дар бити, пин гордо. Ари, оно кей жо вернал бут. Ахи бакан дан. Ине, кас биди, не критика, не ахи дакна. Отан ахи аним. Конкретно вёл инженер балда бить скрытый стринг септани. Хас бирдик я ходил к бремен тратик на хлеб рапор баком бы. Ну критику есть нормальные критики, которые он говорит. Ага, по факту манна катедр. Ну манна куха, манна не доиграли, не докурду. Желаем дальнейшего успеха, не докурду. Он критик тар. Истерят он на вторых. Истерят Так, крепко. Кунгера аскатан хайдах снагатай. Эдитем была на нарату, эбетер хайдах тубехерне на стане ярту. Хайдах тубехерне нюксе. Если ты их покутулари, салат тыгар. Буманна беге пекинская капуста куттубут, лук куттубут, огурцу, помидор. Вонна. Бар чеснок. Бар чеснок. Ой, нага чай болла. Бу кукурузаны кергетерге. Буквально барган, все от этого мета холодильник урок. Второй тебе. Ага, был инженерка надо. Да. Кенди укорячилер бит, колгас реклама габаребут, алкенит тендиги, смузи стехпут. Кенди асчеттер бирине укорячилер, бихаж Аллах болог сериал, сирин хорлун талар бут. Семён, онна, Айна, келен бочей бай салат астатлар, онна кисадилия. Билеген утахан урахпыт, утахпыт, пене? Смузи. Смузи. Ага, исинне кирер клубника? Замороженная клубника, онна банан. Тере, бу барта билендерденер. Ага. Бу Айна арты сөрехтэх уланджи. Эн бу сынага он юргун ордырагынду, эбетер бу кинеган хуллар ордукты. Чихан аттаха сынага ишигай? Тогда я там однак сынага тус потох по долгую однак корячилер из трубка кирагин она барда однак тохта вака бирера шанс бара яха однак еще иди кадре антон манна сынага так сабит мне не иди бенда ан манна южный хеджани так сабит мола Ага, студенты хеджан анна толрачивают казань кора каваранкель бипит гастролан кис девилия ден олонхону кадр бипит алтайка каваранкель бипит горная алтайка эмия анна уже кадрен антон бо анна уколбур бо студент была хотя ага эти не студенты хабар хочу кадр бипит артистерга тетенья аньюрти кадр студенты ра ага Дэвид Маркова Мария Маркеловна, ден тох подучу преподаватель бутро орбуда, ол того мастер бет Борисов Андрей Савич та. Ага. Ой, куда мне сок? Бо была на биеха тох. Белем сок была дима. Ага. Анак упахатам бираган беян ханак сок ордор оргуна. Амтан ханак кайда бартала бала. Убиен би кайдын персик персиковый персиковый. Ага. Чоно персик та баданна клубникалах. Ага. Смузи. Ол инне кырардах биттеннар эмесионага үнкүлән улан келламди. Гынан баран ванак спектакль кадырыр бұдан атын. Атын. Кетінде кене тыннах көрәчілек болады. Бұл тыннах көрәчіні артыс бұғырынан ән әккілен ханынан хайдақ білайттігіне бұл сөбілен көрі олар орден әбетер ер келдер бәдәқтен дойын. Анықтық білдер. Білдер. Анық энергиялара келер хайдақары. Ана харақтар Анак тоха институтка бәвдер кадрдах бит на анны палач. Анак олар бобыстығы курстар, жөлдік өйдәветтер, ингін аны.
хам витарейдеу курдык олораллар, онны кеген энергия нырк келер. Сына тэнемета толуктах, сына бәді тэхэ ваннык тоға, тэхэ улахана, тэхэ күстэға, ага, эмен нырктык беллер. Тэрэ блендер дэхкан. Койу бай болары бітті? Ой, манан түсті. Тэрэ, бэй смузи бит белем болла. Тогда мы видим, я хочу сказать, что вопрос такой, что он сильнан, и ей бегать не хотят он сил аспита бит, и ей же хотят план так сказать. Сильва. Короче, какие джиптуры? Парковка. Даже варбата. Бир же глупот, басика тайер. И кистайер мне глупот, но даже какие-то сажи лапите в брови. Үзоға үйрі әджер? Оған халы егер дейіз оғаны оғалды? Ә, күчікті, оңнят. Икі, ічекке болдым. Икі. Оның ол әйден нәтігі жылы. Антон, бәйіғін қайдақ кем бұхетінен көрі оғаны бұл? Әме бұл өгірген бұл өбетірі лоқ қараса. Ато, Барка поедет, он ленар была, мы пробуем блогер да, они олен Барка улетит да, не, мне блогер был в день бегал лапин, ага, вот он сейчас вообще кидет лапин один до утра, вот он в сфере медиа, мне он хамнаны бар был, круги дядя была, он тебе бьешь, уже конкретно, а Ина? Ага, Мевин он был на уже театр Гакаровин, он уходил вместе так с Эдиан Алохаренавин. Ага, вона онок артист бігітнан, все бігіт тугара діяла аранан, вона чаємія оголох, це бігіт ейкі. Ага, вона, а мені чоїдік ейдем нехтік оголох, піте наранавін. Ага, чоїд бағана лақыт, тіхе бағана ларгі тіхені тулуқту, нонна то, он халынан мігін театрға айынан ғарарыра. Ән бұл сүрін ол оролға он нюргун көрітігі. Онна Семен аттыме, на нам лучше не видеться, вот, или быдно. Семен оставил салата, а Лена кисадили ему отда. Когда мы берем бартенки, мы даем отда вытче. Через лапы там саяхкаре. Семен, кролик бродин, он оставил салаты. Почти как у мамы. Мамки на хинги, вода, что мне есть. Мамки не кордик тебе, я тебе не берем. Че бэдя? Тебе, да, мамки. Бұл балықта қолын тұтау еде, салар. Маға, қайырына, мұнық сымыт құтар еген көрші, бұл сымыт, лимонның соқты ұрыны. Ату оң халынан емен нұқ оларын бұлар әйін. Бұл бұл ке. Тәрі оны кесе дейлі өбітінам саяқ қара, егер сұйылдақ, ұғырот астақ. Мексикалистер кен әлі еді? Құрыс салақ. Аға, мексикалар астар әде. Мұны елі бітінен ел болық күтті. А что бадя? Дивиндуша. Что бадя? Сыры, что бадя кулы будут? Диня хурдук. Диня хурдук, потому что диня. А все бы тох тахпыт, соус тахпыт. Она сёгей да болады зимниде. Вы такой бихене? Сёгей? Сёгей. Это сёгей, когда ордеровым бада. А что бай? Не хочу тебе мне спать гастерейки. Я могу студия вот я лох и пить его да, он на блин был, там не вот такая хэвит. А что не хэвит? А то бы ты как бы реально хэвит, а не хэвит так. А я на трейлере могу. Что бай? Третьего апреля. Он видит, он подругу тебя хтает блендер. Ого, это уже кастрюля вообще. А что иди? А ты бит биттер джеги, я бахла варш тупто, кутте. О, бин смузи там где-то банан хокчет, а сразу мам банан не плету на варанду. А что иди? Эм, че бай? Тут-тубут, ага, тубут, тут-тубут. Тәрі оны бігі бұл асчеттар беріне көрәтшілерге әйгі бағасын ақты. Әлбақтаған, наға ойыман, ғатан астават кейден соқ, бірі асқа таланы оқ жандар ең бабы теділер енді аныда
YouTube блин брата бар. YouTube нынче курю, а нам манан Instagram нынче курю, мяха подписка на рецепты бро. Он нам брата бар, наглядно брата капсинантурар. Каждый кто-то нам экспериментальный нас котнан он на мартчей было. Айна? А то кухан ахи хатаман дешера кролтан инде выкурдок. Бегат аста хатан стало полахатна бастан астан курен. Очагана хвилюхот. Вот главное начать. Вот. Мама, привет, ты тебе. Ага. И я вер, Клана Егоровна, привет, ты тебе, Улахан, Короттан. Вирдой до лахтар бареме, арта дойду бегеле к лахтахтар гэн. Нахтар, привет, трек, вогут бутурар телевизор, ты дурсы тэйбу, ба. Сэпча, наха чугэндик астаты бэд, тата хаты бэд. А бьеха бу асчиттар бериген, кэдэн эрдиттабы кыргар барыга махтал. Он мой обкурдук бэ таптаха, ехе, обастаха хэджэн, онна мандык миннигэс астолдар аскытнан астолгутун курут талара хэджэн. Спасибо, Ранда. Кэдэр бериге, кэрсэхкэдэре. Жаллах болох!